Ba! Dun! Baba ka na, baba. Yun. Pwede mo yun. Oh, dali. Yan na. Wala ka, na-late ka. No more na. O, akit ka na lang dun. Akit ka dun. Akyat. Oo, sige. Akyat. O, galing mo. Galing. Sige. Dali mo ipit mo. Yan. Sige. Yan. Sit down ka. Sit down. Very good. Oh. Yun na naman ang ball. Dali. Matagal ka eh. Dali. Oh. Dun. Kaya kamay niya ka to, oh. Wala. Bangga. Ang lapit pala. Grabe ka naman. Tayo ka doon. Malapit siya eh. Eh, syempre, nakalapit. If you're happy and you know, you stamp your feet. Ikaw! If you're happy and you know, you stamp your feet. Oo, stamp your feet daw. Ayun. Yun o, nag-stamp your feet siya. Yan. Bangga! Shh! Dito na! Ayan. Ayan yung ball sa likod! Ayun! Sa likod! Ayun! Get! Dali! Nahiya ka?